おはようございます。ミットです。ミットの部屋モーニングラジオへようこそ。今日は10月24日火曜日です。皆さんお元気でしょうか？はい、毎週火曜木曜朝6時半から7時までの30分間、一日の始まりのウォーミングアップとして30分で聞ける学びになる話をシェアしております。皆さんの一日のスタートが素敵なものになるように、目覚まし代わりに聞いていってもらえたら嬉しいです。また7時から7時半までの後半はですね、同じ枠で英語でも話しています。この時間と同じ内容を話していますので、英語でも聞いてみたい方はそちらもお付き合いいただければ嬉しいです。配信中はですね、初見さんやコメントも大歓迎です。またラジオに関してのお手紙もお待ちしております。取り扱ってほしいトピックなどね、本や映画、アニメや漫画他ありましたらお気軽に、投稿してください。いただいたお手紙はですね、このラジオで取り上げてお便りコーナーとして答えていきたいと思いますので、概要欄のリンクからよろしくお願いします。そして、ハッシュタグミットの部屋ですね、こちらも使ってX でつぶやいてくださっている皆さんありがとうございます。ぜひね、感想や頭の整理に、ハッシュタグでもいいですし、 YouTube のコメント欄に書き込んでいただくのも大歓迎です。感謝を込めてね、ハートを押しに行きますのでよろしくお願いします。はい、ということでですね、本日ご紹介するのは末永由紀穂さんの著書13歳からのアート思考ですね。アート思考って聞くとなんだかね、崇高なもののように感じますよね。皆さん美術館で絵画を鑑賞した経験ありますよね。で彫刻とかいろいろねあるかもしれません。旅行に行った時ね、有名な建築物眺めてね、なんかこれがかの有名な大聖堂かなんてね、そういう時どんなことを感じて鑑賞してますかとね。絵の横に貼ってある作者の説明じっくり読んでますか？それとも美術館一周したはいいけど、なんかすごいんだろうなってことは分かったけど、いまいちねこの絵がこんな高値で買われたのか分かんないしなんてね、なんで有名なのかとかも分かんないとかね、このレベルの絵だったら俺にだって描けるとかそんな風に思ったことありませんかね。あるいはX とかね、インスタグラムでたくさんのいいねとかね、リポストがついたり、作品とか見たりして素晴らしいなとか、逆になんでこの作品がこんなに拡散されているんだろうとか疑問に思うこともあるかもしれませんよね。アート作品として紹介されてるのに、自分にはもう全然ね、1ミリもアートとして見えないとか、そんな作品に出会った経験もね、きっとあると思います。中学校や高校で美術の授業を受けた時、自分には才能がないなと思って嫌になった経験ないですか？そうなんですよ。そうかもって思った人はね、気づいたかもしれません。13歳からっていうのは、つまり中学校やね、高校生の美術の授業で絵がうまく描けないとか、あるいはね、受験勉強に必要ないからと授業を真面目に受けなかったりして美術離れが進むっていうのがこの時期だって言ってるんですよね。美術って数学とかと違ってテストってものないですよね。あるとしたら作品制作ですよね。外に出て建物描いてねとか、生徒同士で相手の顔を描いてみようとか、ただそこに答えってないんですよね。だからみんな頭をひねるんですよ。そして相手の顔をね、より正確にね、美しく再現できている作品に対して我々よくね、再現できてるねとか上手だねって言います。皆さんは無意識に現実により近く再現されたものが素晴らしいとかね、上手だっていう風に判断してると思いませんか？それでは皆さん、窓を5秒間見てください、ね、通勤中の人は車窓の、ね、電車の窓とかでもいいですよ。その後見ました。そしたらその後ね、5秒間床を見てください床何が見えました、ね、5秒間見たと思いますが、皆さん窓の外には電線があるなとかね、木があるなとか鳥飛んでんなとかね、そういう風に感じた人がほとんどかなと思います。窓を見てくださいと言って窓枠と窓ガラスあるななんて考えた人ほとんどいないと思います。そうなんですよ。無意識にね、窓の向こう側にある景色眺めましたよね。対して床どうでした？床のタイルとか木目見たり、シミあるなとかホコリあるなとか感じましたよね。それは床の奥に景色がないから、床とその上に見えるものを見て感じたはずなんですよね。じゃあ今度はね、タンポポを思い浮かべてください。思い浮かべました？どんなタンポポですか？黄色い花を咲かせたタンポポが土から生えてるのを想像した人が多いんじゃないのかなと思います。でもタンポポって花が咲いてるのってほんのひとときなんですよね。
花が枯れたら綿毛になって種を飛ばして別の土の上でまた根を張ります。土の下にはたくさんの根が広がっていて、それもまたタンポポですよね。さあ、今の2つの質問だけでも自分の視線や思考がいかに無意識的に狭まっているのかがお分かりいただけたと思います。いやでもねと、そんなこと言われても自分はアーティストでもないしアートにそもそも興味ないのよと、そういう人もいるかもしれませんが、でもちょっと待って、今の2つの質問ってアートを見るときだけに使う見方ですか？これをねちょっと考えてみてほしいんですよね。この本では数学のように答えがこれと決まっているものは太陽、そして美術のように様々に見方が変化してたくさんの回答があるよっていうものを雲っていう風に表現してるんですよね。そしてアート思考っていうのは今ね、窓や床を見てもらって、そしてタンポポを想像してもらった時のように想像したもののね良し悪しを判断してもらうものではないですよね。タンポポのね見えてる花の部分が我々が見えているアートを表現されている外見だとすると、アート思考っていうのはその土の下にね様々な方向にたくさんの根を張っている部分を言います。つまりこれはアートを鑑賞するときに回答を見つかるための方法ではなくて、自分なりのものの見方や答えを手に入れるための考え方を養う本、それがアート思考なんですよね。これ本当にねめちゃくちゃ面白い本だったんですよ。今まで首をひねってきた難解なアートがね、この30分でもしかしたらこうかもしれないっていう見方があなたにもできるようになります。それはつまりあなたの中にあるタンポポの根が広がって、それはいつかあなたが何かを作ろうとするときにとっても役に立ちます。ぜひねこのアート思考手に入れてほしいと思います。では行きましょう。はい、さてアート思考を考えるにあたって焦点を当てられているのが20世紀からの作品なんですけど、ここでね芸術に関して造形の深い方はきっとおい待てよと思ったのではないでしょうか。芸術といえばルネサンス期だろうとね、14世紀から16世紀にかけて芸術運動が盛んになってめちゃくちゃすごい絵画がね次々と爆誕していったじゃないかと。モナリザ、ダビデ像、ヴィーナス誕生、あんなすごい芸術作品を語らずにアート思考があんたに語れるんですかと。持ちつけまだ慌てる時じゃないね。このルネサンス期、今挙げたモナリザ、ダビデ像、ヴィーナス誕生ね、どれも有名ですよね。素晴らしい作品なんですよ。そしてこれらに共通しているのって何でしょうか。そう、人間がねとてもリアルに描かれてるんですよね。実はこの頃画家たちはね貴族とか、ローマカトリック教会から依頼されて絵を描くことが多かったんですよね。貴族たちは権力を示すために自画像を依頼して、教会はね文字が見えない民ね、そういう人たちもいたのでキリストの教えをより世に広めるために画家に絵を依頼して視覚的に伝えようとしたんですよね。つまり見たまま物を描くことが求められていた時代だったんです。だから誰が見てもストーリーやその人物が誰なのかが分かるように描かれたものが非常に多い。これがルネサンス期なんですよね。その後19世紀には写実主義っていうね、風景見たまま描くっていうリアリズムですよね。これが広まりました。でもルネサンス期から共通しているのは、人物にしろ背景にしろ現実にあったものをかなりリアルに絵画や彫刻で再現されているってところです。画家たちはこの時期にいかにねキャンパスに現実と同じものを表現できるかっていうのに試行錯誤したんですよね。そこで遠近法とか忠実に再現するための技法っていうのが確立されていったんです。このルネサンス期以降、この芸術運動によってみんな思ったんですよね。素晴らしい芸術とは目に映るものをキャンパスに忠実に描き取って、まるで触れればつかめるような精巧さがあるものだっていうふうに思ったんです。じゃあなぜアート思考の取っかかりとして19世紀までのねこれらの作品が外されたのか。ここがミソなんですよね。理由の一つは、この時期の作品っていうのはさっきお伝えしたようにね、依頼されて描くっていうものが多かったんですよ。かのレオナルド・ダ・ヴィンチね、これも依頼を受けて描いた作品が多かったっていうんですよね。つまり他人にこういうものを描いてねっていう注文をもとに作られた作品なので、そこに自分はねこれを表現したいとか、私には空が青ではなく紫に見えるのだとか、リンゴは丸ではなく四角いのであるとかね、そういう自己解釈を入れることがなかったんですよね。そういう意味ではアーティストというよりも職人の仕事をしたと言えますよね。そしてもう一つの理由、それがですね、19世紀にあるものが開発されたからです。何ですかね。それは
フォトグラフね、カメラなんですよ。今までに頑張って忠実に再現してやんぜって書いたものが絵を描く何倍も早く、そして正確に表現したのがこのカメラなんですよね。これによって今までのアートの根幹がガラガラと崩れ去るんですよ。当時19世紀にね、写実主義で名を馳せたポール・ドラローシュという画家がいたんですが、彼は言いました。今日限りに絵画は死んだ。絶望悲壮感すごいですよね、このセリフね。でもそのくらいね、衝撃的なことだったんですよね。皆さんがもしね、人生の半分以上かけてリアルさを追求した絵を描き続けていたとして、ある日ワンクリックで自分が数十年かけて築き上げた技術をいとも簡単に超えられてしまったら、そりゃ絶望しますよね。当時の絵描きたちのゴールは写実的に描くことだったので、今みたいに多様性がなかったんですよ。そしてこのカメラの爆誕により、そこから既存のアートっていう概念が破壊されて再構築されていくことになります。さあ来ました、20世紀ね。写真の存在によってアートが一度死んだ今では、アートにしかできないことは何だろうと人々は考え始めます。そこで写真には表現できないものがあるって言って現れたのがパブロ・ピカソなんですね。ピカソの絵見たことある人多いと思います。人を描いているんだけれども、目は正面を向いているのに、なぜか鼻はなんだか横向きに描かれてるし、胸は四角いわね、うまいのなんだか分かんないよねみたいなね、どう評価したらいいのか分かんないなんて思ってる人もいると思います。私はピカソの絵を初めて見た時、うまい絵だなとは思いませんでした。その代わりに、なんだか万華鏡を覗いたような、いろんな角度の鏡に映った被写体が組み合わさったような絵だなと感じました。皆さんはピカソの絵にどんな印象を持ちましたかね。皆さんの中にもピカソはね、確かに評価された画家だったんだろうけど、うまいかと聞かれたら微妙だと答える人もいるんじゃないでしょうか。ピカソのようなスタイル、これをキュビズムといって、19世紀までね、写実主義の絵は一つの視点から描かれた絵だったのに対して、キュビズムっていうのは様々な視点から見た被写体を一つの絵画に描き上げたものなんですよね。納得。だから目は正面だったり、鼻は横の角度から見たものだったりしたわけです。はい、これはね、写真では表現できない方法ですよね。現代ですら写真は多重ロゴとかね、様々な技術的表現ができるようになりましたが、フォトショップとかね、画像加工をせずにワンクリックで仕上げるという点においては、一つの視点からしか写真を作ることはできません。つまりこの頃からね、アーティストたちは目に見えるものを描き写すっていうゴールから離れて、自分なりのアートの答えを探していきます。それが多重視点であったり、自分なりの色で描く、そういった試行錯誤を始めたんですよね。最初にタンポポの話しました。皆さんがイメージしたタンポポの花ね、アウトプットされた花ですよね。つまり完成図。20世紀までアーティストたちはその完成した花を作るのに必死だったんですよ。美しい花を作りたかったんですよ。それが評価されたからです。でもピカソのような作風が作れるようになって、みんなは気づくんですよね。アートってうまい下手で論じるものなのかね、目に見えるものが忠実に再現されていたらそれがアートなのかってね、再現するリアルなものを描くって言われた時に、私たちが真っ先に思い浮かべるのって遠近法とか光と影を使った濃淡とか、そういうものを駆使した絵だと思います。これが思い込みなんだよと末永さんはこう言うんですよね。みんなリアルさを追求するって言ったら遠近法を使うもんだと信じきってるね、そんなことないよっていう人いると思いますが、例えばリアルな自画像を描いてくださいと言ったら、皆さんどんな絵描きますか？自分を見たまま描こうと頑張りますよね。リアルなリンゴを描いてくださいって言ったら、光の当たり方や丸みを帯びたフォームまで写し取ろうと頑張っちゃいますよね。それです。リアルイコール写実だと信じきっているんですよ。でもちょっと想像して、イマジンね、テーブルに置かれたリンゴ、これを描いたとして見えている部分は描くことはできるけど、見えてない部分はどうなってるか分かんないですよね。もしかしたら描かれたリンゴの後ろってかじられてるかもしれないし、腐ってるかもしれないんですよ。リンゴの底には穴が開いてるかもしれない。それは遠近法みたいに一つの視点からじゃ捉えられないんですよね。じゃあこの一つの視点から描いたリンゴは本当にリアルだと言えるんだろうかと、そういう視点から、じゃあいろんな視点から見た側面を一つの画面に再構築しよう、これもリアルだと言えるよねという答えを出したのがピカソだったんですよね。
この話を聞くとなんだかね、ピカソのへんてこな絵が急に多角的に見えてきませんか？ピカソは言いました。リアリティは君がどのようにものを見るかの中にある。それでもまだいやいやと。でもピカソの絵をリアルだと言うには無理があるでしょと言いたくなる人いると思います。でもよーく考えてみてほしいんですよね。例えば外で逆光で写真を撮るときに、カメラマンはモデルの前にレフ板という白い板を置いて、モデルの背後から入る太陽光の光をね、レフ板で反射させて被写体を明るく写すというテクニックがあります。これ厳密に言うとリアルじゃないですよね。作ってますよね、光を。例えばテーブルの上にあるリンゴに焦点を当てたとき、実際は焦点が当たっているところ以外はボケるはずなんですよ。人の目にもそう見えます。でもリンゴを際立たせたいから、あえてくっきり線を描いていることもあります。これもリアルじゃないですよね。つまりリアリティっていうのは、自分がどう見てるか、どう見せたいのか、そしてどう感じているのかで変化するということです。さあ、ピカソを解明したところで次にやってきたのは抽象画。人物でもないし風景でもない、思い思いに絵の具を散らかしたようなものもあれば、線だけが描かれたものもあって、色とりどりなものが描かれているけどなんだかわかんないとね。おそらく皆さんが一番解釈無理ですってなるのがこの抽象画さんですよね。何をどう見たらいいのか分かんないし、これなら私にも描けそうな気がするってやつですよね。わかりますね。この抽象画も写実主義の概念が壊されたことによって出てきたスタイルなんですよ。この本では実は6つのワークに分かれていて、ピカソやね、絵の抽象画などね、様々な20世紀のアートを例に出して鑑賞する時間っていうのを設けてるんです。そしてそれぞれの作品に対して気づいた事実や自分が思ったことに対してさらなる問いかけをしてみてくださいと言ってます。例えば一つの抽象画を見てうるさい感じがすると思ったら、これは主観的な意見ですよね。そしたらどこからそのうるささを感じるのかっていう根拠、つまり事実を探します。逆にたくさんの色が使われているなという事実を見つけた場合、そこからどう思うっていう意見を出します。この2つはただ順序が逆になっただけなんですよ。このような問いかけによって自分がアートに対してどういう印象を抱いているのか、またその意見が出た事実はどんなところなのか、というのを引き出すことができるようになります。なぜこの絵はうるさいと思ったのか、たくさんの線が描かれているからなんだなとか、たくさん色が使われているから自分はこれをうるさいと感じたのかってね。そうすると最初よりもじっくりとそのアートを鑑賞することができるようになります。するとさらに細かいことに気づいてくるんですよね。なんだか足跡みたいなのが見えるぞとか、この絵画はなんか絵の具盛り上がってるなとか抽象画はそれまでの絵とは一線を画してきました。それまでは具象画具体的な肖像の絵画といって、人や物、風景などそこに描かれているものが何か分かったんですよね。単一視点だったり多重視点はあれども、ピカソの絵もいろんな視点から描かれているけれど、被写体は人だったっていうのが分かったんですよ。本で例として出されていた抽象画の作品はワシリー・カディンスキーさんっていう方の作品で、コンポジション7ってものなんですが、カラフルだけど我々が認識できる人や物といった具体的な被写体を描かれていないんです。彼がこの抽象画を作るに至った経緯、それはクロード・モネが描いた積みわらという作品だったんですが、当時その作品を鑑賞したカディンスキーさんは何が描かれているのか分かんなかったんですって。タイトルに積みわらと書かれてるから藁なんだろうっていうのは理解できても、絵の中にはっきりとしたものを見つけられなかった。でもなぜか惹かれたんです。その時にカディンスキーさん考えたんですよね。なんで惹かれるんだろうって。いや、何が描かれているか分からなかったのに惹かれたのではなくて、何が描かれているのか分からなかったからこそ惹かれたのかもしれないという仮説に至ります。そして試行錯誤するんですよ。なんとかあの時見たモネの作品のようにできないかと。でも何度筆を取っても何かものを表現しようとする限り、そこには具象画ができてしまった。違う、そうじゃないと。何度も頭を悩ませてタンバボの根を伸ばしていくんです。そしてハッとしたんです。目に見えないものを描けばいいじゃないかってであれば愛してやまないクラシック音楽を絵にしようと。音やリズムを絵にしてみよう、形にしてみよう、そう思ってできたのが抽象画だったんですよ。その日、絵から具象物が消えた瞬間でしたって言うんですよね、本でもう鳥肌立ちますよね。20世紀に入って
アートは目に見えるものを描くということから解放されて、さらに具象物を描くという暗黙の了解からも解き放たれたんですよね。多くのアーティストたちの心が自由になっていったんです。さあ、作品の鑑賞には2通りあります。美術館に行くと作品の横に大抵タイトルとか説明文ありますよね。作品の鑑賞はそこそこにして説明文を真っ先に読もうとしている人いるんじゃないでしょうか。これはいわゆる作者とその時の状況や解説を元にして作品を楽しむやり方ですよね。説明を見た上でその作品をどう考えるかを楽しむ方法です。対してそういう背景抜きにして自分自身がどう感じるのかっていうのを大事にする方法があります。これはね、絵画よりも音楽を例にした方が分かりやすいんですけど、音楽って日頃からね、移動中だったり作業してる間も聴いてる人って今多いと思うんですけど、悲しい時に励まされたりとかね、頑張ろうって時に勇気づけられたりして、音楽そのものを鑑賞するとは別にね、自分のいろんなイベントや支援に紐づいてる曲ってあると思うんですよね。例えばあの曲聴くと旅行に行ったあの場所を思い出すなとか、卒業式によく流れる曲とかもあるじゃないですか。これといえば卒業式みたいな。でもその曲ね、そのものは必ずしも卒業式とかあなたが旅行へ行った時の風景とか、そういうものを意図したり想像して作られたものじゃないですよね。でも自分の経験と曲がリンクしてるから、この曲を聴いたら自分の経験が思い起こされるってことです。これって作者の背景を通した鑑賞ではなくて、自分と作品との会話ですよね。こういうことを私たちは音楽に対しては普通に行ってるんですけど、絵画みたいなアートとなると生活に寄り添ってない分難しく考えがちなんですよね。でもどんなアートにも作者の意図した考えに即した解釈だけではなくて、自分がこう思うっていう解釈をしていいんだよってことです。ものづくりをしている人は経験あるかもしれませんが、自分が考えもしなかった方向性の考えをね、感想としてもらったことないですか？そういう感想からさらに自分の作品に深みが増すこともあるんですよね。この2通りの作品解釈ね、そうやってタンポポの根を広げていくための方法の一つなんですよね。さあ、これまではアートがどんどん具象物から解放されていく話をしましたが、アートの中にはね、これって書き途中なのかなみたいに思われる作品ありますよね。あれ、書くの疲れちゃったのかなみたいなね。例えば竹の木がね、ポツポツと描かれた屏風とか、本来風景を描こうとすると奥の山とかね、雲まで描かれるものなんですけど、木しか描かれていなければやけに空白が多いなと。そうです、余白ですよね。この余白をあえて取ることによって、そこに何があるのかを見る人に想像させるという方法です。アートとはキャンパスに何かを描かなければならないという固定概念から解放された表現でもあります。アートって視覚によってもたらされるものだけではないということですよね。これに関してさすがだなという例が本で取り上げられてるんですよ。千利休、皆さんご存知でしょうか。安土桃山時代に活躍した茶人ですよね。利休の庭にね、綺麗な朝顔が咲き誇ってたんですって。それを聞いた豊臣秀吉は見たいのって言って利休の庭を訪れたんですけど、来てみればね、庭には朝顔は一輪もなくて、あれなんて思うんですよ。茶室に入ったら朝顔が一輪だけ生けられてたんです。わかりますか？これね、利休は前日にね、全ての朝顔を摘み取ってたった一輪だけ残したんですよね。これ読んだ時鳥肌立ちました。つまり咲き誇った朝顔を見せられたらね、それは確かに綺麗な完成された美ですよね。でも利休は一輪の朝顔を見せることで、この庭にはこのような素晴らしい朝顔が咲き誇っていたんだなという秀吉の頭の中で想像された朝顔の庭というものを残したんです。それは秀吉でなければ違う朝顔の庭を想像したかもしれません。つまり鑑賞者と共に作り上げる作品になったってことですよね。それはもしかしたら実際の庭よりも趣深い形をしてるかもしれないです。目に見えないものを想像させる、これもアートを鑑賞するということですよね。忍たま乱太郎とか刀剣乱舞、ああいう作品が爆発的に二次創作を生んだ理由っていうのはこういうところにあると私は思うんですよね。つまり情報量、作者から与えるものをシンプルに削ぎ落とすことによって受け取った鑑賞者が自由に想像できる余白がある。それがたくさんの情報を与えるよりも時にはより素晴らしいものができることがある。確かに解釈の余地を委ねる、誰かに解釈の余地を委ねる空白がある。これもアート思考の根を育てる大切なものなんだなっていうふうに思いました。さあ、最後に20世紀のアートの概念を震撼させた栄えある1位、これが便器です。
って思いましたね。そう。トイレの便器なんですよ。舐めてんのかと思った人もいるかもしれません。でもこの便器を発表したのはフランスのマルセル・デュシャンという人です。この人自体は有名なアーティストなんですけど、この便器を発表した時にあえて偽名を使って公募展に応募したんですよね。すると審査の段階で、なんだこれただのその辺の公衆トイレから取ってきた便器じゃないかってなって、そもそも発表すらされなかったものです。なので当時のものは残ってなかったんですけど、後からねデュシャンの作品だって分かって美術館に置きたいからもう一回ね便器にサインしてくれへんって頼まれて、でって形でサインしたものが現在保管されているんですけど、まずね巻き起こるのが、これはアートなのかという疑問ですよね。これはデュシャンが作ったものでなければ便器として使われたものでね、そもそもアートとして作られたものではありません。では皆さんにお伺いします。アートは美を追求すべきものでしょうか？作品は作家自身の手によって作られるべきものでしょうか？優れた作品を作るには優れた技術が必要でしょうか？優れた作品には相手の手間暇がかけられるべきものでしょうか？相応のね手間暇がかけられるべきものでしょうか？アートは視覚で味わうべきものでしょうか？きっと便器の話をする前の皆さんならこれらの質問にサクッと答えた人も多いかもしれません。でもこのデュシャンが発表した便器、これはつまりアートは視覚で味わうべきものという概念から、アートは思考して楽しむものでもあるというように視覚芸術の概念を爆破したんですよね。アートって今も昔もなんだかすごく崇高なものに感じている人たちが多いと思います。特別な才能を持ってじっくりと時間をかけて作られた素晴らしい作品たち、確かにそんな側面もあります。ルネサンス期はまさにそういうものの象徴でした。でもね、どんどん時代が移るごとにたくさんのアーティストたちが常識を脱ぎ捨てていろんなものの見方を試して、それを世に問いかけることで今のような自由なアートの形っていうのがあるんですよね。さあ、最初にタンポポの話しましたよね。覚えてますか？どんなタンポポをイメージしたか聞いたと思います。最初皆さんはきっと模範的な黄色いタンポポの花を想像したんだと思うんですよ。このタンポポをみんながタンポポだと分かるように美しいタンポポを人に依頼されて描き続ける、こういう人を花職人と本では言ってます。対してアーティストはタンポポの土の下に隠れている根やタンポポが綿毛になって飛んでいくことも想像して自分が思うタンポポ像を描こうとします。それはもしかしたらタンポポを正面から見たものではないかもしれないし、写真で見たことがあるタンポポの色をしていないかもしれないし、そもそもタンポポの種が飛んでいってしまってすでにそこに描かれていないかもしれませんね。でも今の皆さんならきっとそんな作品に出会ったとしても、私はこう考えるっていうふうに言えるようになっているのではないでしょうか。思考の制約から解放された時、あなたの世界はもっと鮮やかに見えてるはずなんです。どんどん常識を脱ぎ捨てて、あなたの中のタンポポの根をもっと広げていきましょう。そうすればその広がった根がアンテナとなって、きっとさまざまな場面であなたの思考を助けるかも。ということでいかがでしたでしょうか。この後7時からは英語でお送りします。日本語とほぼ同じことを話しますので、興味のある方はリスニングの勉強でもいいですし、あるいは BGM としてお付き合いください。よければチャンネル登録、高評価ポチッと押していただけると嬉しいです。それでは皆さん、本日も良い一日をお過ごしください。バイバーイ。
Good morning, everyone. It's Mit here. Welcome to Mit's Morning Radio in English version. It's October 24th, Tuesday morning here in Japan. How are you today, guys? You may live in different time zone, but let's enjoy this time together. Every Tuesday and Thursday morning from 7 a.m. to 7:30, I share 30 minutes of learning story as a warm-up and hope you can listen to this as your morning alarm to kickstart your day on a bright note. So earlier from 6:30 to 7 a.m. of the first half, we have in Japanese version in the same slot. So if you're also interested in listening to this radio in Japanese version, it's more than welcome for you to stay tuned from 6:30. And also, I welcome newcomers and comment during the live streaming, and of course, the message from the listeners. If you have any topics, books, movies, anime, manga, or anything else you'd like to discuss, please feel free to share. The message box is linked in the description down below, and I will answer your messages in the future live streaming. And thank you for those who using hashtag posting on X. I've read all of your posts using the hashtag, so feel free to use the hashtag. Of course, commenting on YouTube is also much appreciated, then I will surely give you a like on your post. Alright, now today I'm gonna talk about Art Thinking from Age 13 by Suenaga Yukiho. So, when I hear about art thinking, it often seems like something sublime, doesn't it? So, have you ever had the experience of appreciating painting in the art museum? When you travel and gaze at famous architectures, have you ever thought like, wow, this is that famous cathedral or something similar? What goes through your mind when you're appreciating these things? Do you carefully read the description of the authors posted next to the paintings, or did you just go around the museum thinking that it's something amazing but not really understanding why this painting was brought so, for such a high price, or why it's so famous? Have you ever thought that you could probably paint a similar picture if it as at this level? Or maybe you've seen works that got a lot of likes or platform like Instagram or X, and you wondered why this work is being shared so much, or you question what makes it wonderful. Have you ever encountered artworks that are presented as art, but you just can't see them as art at all? Or did you have the experience of disliking art when you had art classes in junior high school or high school because you thought you had no talent for it? Or perhaps you didn't take the classes seriously because you didn't need them for your entrance exams? Right now, you might be thinking like, oh, that's right, I felt that way. So it's around the age of 13. When you're in junior high or high school, where students often start to distance themselves from art because they think like they can't draw well, or because they consider art classes unnecessary due to their exam preparations. Unlike subject like math, art doesn't have a test, right? If there's any testing involved, it's the creation of artwork. Drawing buildings outside or sketching each other's faces, there are no right answers, right? And that's why everyone racks their brains, and when someone's artwork more accurately reproduces what's in front of them, then we often say, wow, you've done it so accurately, you're good. Right? And unconsciously, most of us judge that something closer to reality, reproduced more precisely, is wonderful and skillful. Now, everyone, please look at the window for 5 seconds. Those of you commuting can even look at the train window. Afterwards, look at the floor for 5 seconds. Alright, what did you see? Most of you probably thought there were power lines outside the windows, and there are trees, birds are flying, something like that, right? And when you were asked to look at the window, you probably didn't think like there's a window frame and window glasses. So unconsciously, you gaze at the view outside the window, didn't you? How about the floor? Did you look at the floor tiles or the wood grain? Did you notice a stain or dust? You probably felt something about it.
That's because the floor doesn't have a view behind it, so you felt something about the floor and what's on it. Now, think of a dandelion. Did you picture it in your mind? Alright, what kind of dandelion is it? Many of you probably imagine a dandelion with yellow flowers growing out of the soil, right? But dandelions, you see, only have the flowers blooming for a very brief moment. Once the flowers wither, they turn into fluff, carrying seed to take root in another patch of soil. There are many roots spreading in the ground beneath the flowers, and that's also part of dandelions. Even with just these two questions, you might now understand how your vision and thinking are unconsciously narrowed. But even if someone says this, you might think like, I'm not an artist and I'm not interested in art. Some people might feel that way, but wait a moment. These two questions aren't meant to be used only when looking at art, you see? I want you to think about this a bit. In this book, things like math are represented as the sun, and things with various ways of looking and many answers like art are represented as clouds. And art thinking isn't just about judging the quality of things you've imagined, as we did with the dandelion, or the appearance that represents the art we are looking at. So art thinking is about the roots that spread in various directions under the soil. In other words, this is not a book to help you find answers when you're looking at art, but a book to cultivate a way of thinking to find your own perspective and answer for things. It's really interesting. Complex art that you've been, scratching your head about might become something you can view from a different perspective in just 30 minutes. And eventually, those roots of the dandelion within you will spread, and that will be very helpful when you decide to create something someday. I really hope you get this art thinking, So, let's get started. Now, while this book is focusing on art thinking starting from the 20th century, I'm sure there are those well-versed in art who thought like, hold on, when it comes to art, isn't the Renaissance period the one to think about? In the 14th to the 16th century, the art movement is flourished, and one incredible painting after another emerged. The Mona Lisa, David, so the birth of Venus, these remarkable artworks. Can art thinking explain them to you without mentioning these? Alright, I understand. Hold on. It's no time to panic just yet, alright? So during the Renaissance period, these iconic artworks like the Mona Lisa, David, and the birth of Venus were all famous, right? They are incredible works, no doubt. What do they have in common? That's right. They depict humans in an incredibly realistic manner. In reality, during this time, artists often received commission from nobility and the Roman Catholic Church. Nobles commissioned self-portrait to demonstrate their powers, and the church, recognizing that not everyone could read, so used painting to visually convey the teaching of Christ. In other words, they were expected to paint what they saw. So during the Renaissance period, many of the artworks were made to ensure that anyone, regardless of their background, could understand the story and who the person in the painting was. Later in 19th century, realism, which involves painting things as they appear in the world, which is verissimo, became popular. But what remains consistent from the Renaissance period is the emphasis of reproducing real objects, whether they are human figures or backgrounds, in a highly realistic manner. During this period, artists experimented with how to faithfully represent reality on canvas. So techniques like a linear perspective and other methods to achieve precise reproduction were developed. The art movement that follows the Renaissance period made people think like great art is about faithfully painting what you see on canvas, making it so detailed that you can almost touch it. So, why were artworks before 19th century left out as a starting point for art thinking?
this is the key.One reason is that many of the artworks during this time, as I mentioned earlier, were often commissioned. So even Leonardo da Vinci, the great artist, created many works based on commissions. In other words, these works were created based on orders like paint this for me. So there was no room for self-interpretation such as expressing, I see the sky not as blue, but as purple, or apples are square or, not round, something like that. In that sense, these artists were more like, craftsmen rather than artists. Another reason is that something was developed in 19th century. That something is the photograph.The camera, right? So previously, artists has worked hard to accurately reproduce things. They labor to capture reality on canvas. Then suddenly, the camera came along, allowing for much faster and more accurate depictions. This caused the very foundation of art as it was known to crumble.At that time, in the 19th century, there was a painter named Paul Delaroche, who was renowned for his realistic artwork. He said, "From today, painting is dead." Quite a dramatic statement, isn't it? But that's how shocking it was. So if you had dedicated over half of your life to painting for realism, and one day someone could easily surpass the skills you had built up over decades with just a click, it's only natural to feel despair. The goal for the artists at that time was to paint realistically, so there wasn't a kind of diversity that we see today. And with the advance of the camera, the existence concept of art was shattered and had to be rebuilt.Now, we've arrived in the 20th century now. With art having experienced a death of sort due to the existence of photography, people began to wonder, what can art do that nothing else can? It was at this point that Pablo Picasso came forward saying photograph can't capture everything. You're probably familiar with Picasso's artworks, right? He often painted people, but the eyes might be facing forward, while the nose is portrayed somewhat sideways, and the chest might look oddly squared or leaving many unsure of how to evaluate his work. When I saw Picasso's paintings, I didn't think wow, that's some skilled art, at first. And instead, I felt like I was peering into a kaleidoscope as if various perspectives of the subject were combined. What impression did you have when you look at the Picasso's paintings? Some of you might think Picasso was indeed a renowned artist, but when it comes to skill, it's a bit ambiguous. Picasso's style is known as a cubism. It's different from the realistic painting up until the 19th century, right? So cubism is about drawing the subject from various perspectives into a single artworks. So the eye might be frontal and the nose might be from the side views. So this is a method that photography can't replicate even in modern times with multiple exposures and various technical expressions. You can't create a photograph from more than one perspective with just one click, without image manipulation like Photoshop. So during this period, artists moved away from their goal of faithfully reproducing visible reality and started searching for their own artist answers. This could involve multiple perspectives or using their own colors. They began experimenting. I mentioned dandelion earlier. The image you had of a dandelion flower is the output, the finished product, right? So up until the 20th century, artists were all about creating that perfect flower. They wanted to create beautiful flowers, and that was, appreciated. But with the emergence of Picasso's style, people started to realize something profound. Is art really about being good or bad? Or is art only about faithfully reproducing what you see?
When someone say draw something realistic, I believe most people imagine drawings that utilize technique like perspective and shading. This is an assumption, like according to the author, Mrs. Suenaga.Many believe that if they are pursuing realism, they must use techniques like linear perspective. Some of you might say like that's not necessarily true, but for instance, if asked to draw a realistic self-portrait, what would you draw? Like you would probably strive to depict yourself as you see, right? Now, try to imagine the apple on a table.If you were asked to draw it, you would likely put the effort to capture the way the light falls on it and its rounded shape, wouldn't you? That's the point. Many believe that realism is synonymous with faithful reproduction. But let's imagine further. Imagine you are drawing an apple on a table. You can capture what you see, but what about the parts of you can't see?You know, maybe the back of the drawn apple is partially eaten or starting to rot. There might be a hole at the bottom. These details are not perceptible from one single perspective. So, can you really say that an apple drawn from one perspective is truly realistic? From this perspective, Picasso proposed an answer.Why not reconstruct various aspects seen from different angles into one artwork? Isn't this also realism? So doesn't this change how you see Picasso's unusual paintings? Right? Picasso said like reality is in the way you perceive things.However, these are still people who might say, well, Picasso's paintings are still hard to call realistic, but think about it carefully. For instance, when you are taking photograph outdoors in backlighting and a photographer might place a white reflector in front of the model to reflect the sun's light from behind to illuminate the subject. Is this strictly realistic? It's contrived, right? The light is manipulated.Let's say you're focusing on an apple on a table. In reality, everything outside the focal point should be blurred, but you might intentionally draw the line shapely to emphasize the apple. This isn't strictly realistic either. In essence, reality changes depending on how you see things, how you want to present them, and how you feel about them. So,After delving into Picasso, let's move on to abstract art. It's neither people nor landscapes. So some might appear as though paint, has been splattered around at randoms, while others only consist of lines, and some are filled with a variety of colors, but you can't make head or tail of it. Abstract art is often the point where people say,interpretation? Impossible, You might feel that this is something you could do, thinking, like, I don't understand this at all. I get it. So this abstract art style emerged as a result of the breakdown of the concept of realistic paintings. In this book,The works are divided into 6 pieces. It encourages you to take time to appreciate various 20th century artworks using Picasso's and abstract art as examples. For each artwork, try to discover the fact you noticed and the question you have about what you observed. For example, if you look at an abstract painting and thought like it feels chaotic, this is the subjective opinion, right?In response, you would find the basis, the facts. Where do I feel that chaos? Or if you notice that lots of colors were used, then you would form an opinion. How does that make me feel? These are essentially the same, just reversed in order. By doing this, you can draw out your own impressions of the artworks. Find the facts of why you felt that way.Why did you think this painting was chaotic? Or, maybe it's because of the many lines of the use of various colors that made me feel this way, or something like that.
Through this process, you can take your time to appreciate the artworks and notice more details. So you might even start to see the footprints of the texture of the paint. Like abstract art differ from the previous art because it was more open-ended. Prior to this, the art was often called figurative art, as in you could recognize what was in the picture. A person, an object, or a landscape. You knew what it was even if there were different perspectives. Picasso painted from different angles but still depicted people in his work. In the book, an example of the abstract art is Vasily Kandinsky Composition 7. It's colorful, but it doesn't represent something that we can recognize. No specific object or people there. Kandinsky was inspired by Claude Monet's artworks, and which depicted a stack of straw. When he saw Monet's paintings, he couldn't identify what was in it at the time. The title said, stack of straw, so he understood it to be a straw, but he couldn't find something concrete in the paintings. However, he was attracted to it for some reason. That's when Kandinsky thought, why am I attracted to this? No, it's not that I was attracted to it despite not knowing what was in it. Maybe I was attracted to it because I couldn't figure out what was in it. So he considered that hypothesis and began experimenting. He tried to replicate what he saw in Monet's artworks, but no matter how many times he picked up the brush, every attempt to result in something representational, so something recognizable. He realized that he needed to do something different and something that couldn't be recognized. So he decided to translate his love for classical music into his paintings. He aimed to turn sounds and rhythms into shape and forms. That's how abstract art came to be. It was the moment when objects and figures disappeared from paintings. As the 20th century began, art was liberated from the confine of replicating the visible, breaking the intellect, understanding that art had to depict concrete objects. Artists found their freedom, exploring new ideas there. Wow! Now, there are two ways to appreciate art. When you visit an art museum, you will usually find titles and explanation next to the artworks, right? Some people might put off really looking at the artworks and choose to read the explanations first. This is essentially a way of enjoying the artworks by taking into account the circumstances of the artist or the provided commentary. You read the explanation and then enjoying thinking about how you should view artworks. On the other hand, there is an approach to appreciating the art that values how you feel about it personally, regardless of the background. To explain this, it might be easier to use the music as an example. Many of us often listen to music while commuting or working, right? So music has the power to encourage us when we are feeling down or uplift when we need motivation. But beyond the act of enjoying music itself, we often have certain songs tied to various events and scenes in our lives. For instance, listening to a particular song might remind you of the place you visit on a trip or song commonly played at the graduation ceremonies. However, these songs were not necessarily created with those places or experiences in mind. They were not specifically intended to invoke those images, but because of the personal connection you have with these songs, listening to them can bring those memories back to life. This approach to art appreciation doesn't focus on the artist's background, but rather on the interaction between yourself and the artwork. We routinely engage in this kind of interaction with music. However, when it comes to visual art, like painting, we often find it difficult to think this way because they aren't as deeply ingrained in our daily lives.
Nevertheless, this method is applicable to any form of art, allowing for both interpretation that align with the artist's intended ideas and those that are entirely personal. People who engage in artist creation may have experiences, receiving feedback that goes in completely unexpected direction, right? From such feedback, one can deepen their understanding of their own work. So these two approaches to interpreting art are methods for expanding your perception, just like how dandelions spread their seeds. So far, we've discussed how art has been gradually liberated from the confinement of representing concrete objects. Within art, there are also works that might make you wonder, is this an unfinished piece? Or, it might appear as though the artist got tired of painting and left paint incomplete. For example, there is a folding screen where bamboo trees are separately depicted, and typical landscape painting you would expect to see details like mountains and clouds in the background, but this one only features bamboo trees, leaving a lot of empty space. Indeed, this about empty space. By deliberately leaving this empty space, the viewer is encouraged to imagine what might exist there. It's an expression that breaks free from the notion that art must fill the canvas with something. This emphasizes that art is not solely but what you perceive visually. The book cites an example that beautifully illustrated at this point. It involves Senno Rikyu, a famous figure from the Azuchi Momoyama period, known for his tea ceremonies. It is said that in Rikyu's garden, beautiful morning glory were in full bloom. When the warlord Toyotomi Hideyoshi heard about this, and he expressed a desire to see them and visited the Rikyu's garden. But when he arrived, he found that all the morning glory has been picked, and only the one remained arranged in a tea room. Do you understand the significance of this? Rikyu, the day before Hideyoshi's visit, had picked all the morning glories and leaving only one single flower to be arranged in the tea room. This story gave me so goosebumps when I read it. In other words, if you show someone's profusion of beautiful morning glories, they will undoubtedly see it as a display of a refined beauty, a perfect and complete form of the aesthetics. However, by leaving just one single morning glory for Hideyoshi to see, Rikyu encouraged Hideyoshi to imagine the morning glory garden in his mind. If it had been someone else beside Hideyoshi, they might have imagined a different morning glory garden. In other words, this piece became a collective work between a collaborative work between the viewer and the artist. It could potentially take on a more profound form than the actual garden itself. Encouraging the viewer to imagine the unseen is another way of appreciating art. So I believe that's why series like Nintamarantaro or Token Lumber, for example, have explosively generated fan-made content. The reason lies is creating room for the interpretation, allowing the audience to freely imagine and engage with the work. So sometimes less information given by the artist can lead to something even more spectacular than when more is provided. Having the openness for interpretation, allowing space for others to imagine, is something truly essential for nurturing artistic thinking. Now, let's discuss the most remarkable piece of art that shook the concept of the art in the 20th century. A toilet. You might have been taken aback by that. Yes, a toilet. Some people might have thought are you joking? But this toilet was presented by the French artist named Marcel Duchamp. He was a famous artist on his own right, and when he presented this toilet, he actually submitted it to a public exhibition under a pseudonym. During the
evaluation process, it was met with the remarks like, it is just a regular toilet from a public restroom, and then as a result, it was even accepted. It wasn't even accepted for display in the first place. So, at that time, no actual pieces of this artwork are available. However, later, a request came into and have it signed again to it could be placed in a museum. So Duchamp signed it with a simple like OK, and the piece signed with this OK is what is stored in a museum today. Now, the first question that arose was whether this is even art. This toilet wasn't created by Duchamp, nor was it intended as an artwork when it was used as an actual toilet. So, it wasn't created as art. This raised questions like, should art pursue beauty? Or must a work be created by the artist's own hand? Does creating great art require exceptional technical skill? Or should a great work involve a significant amount of time and effort? And is art meant to be appreciated solely through the sense of sight? Before we talked about this toilet, you might have easily answered these questions one way or another. But this toilet presented by Duchamp essentially shattered the conversational concept that art must be appreciated primarily through sight, and raised the idea that art can also be enjoyed through thought. Art, whether in the past or present, often seems to be held in high regard, right? With a sense of reverence for artists who possess extraordinary talents and spend a long time carefully crafting their works. Indeed, these qualities are part of art. The Renaissance period was a symbol of such work. But as time passed, many artists began challenging established norms by experimenting with various ways of viewing the world and presenting these ideas to the public. This process has led to the freedom of art we know today. Now, let's recap our discussion, shall we? So, we started with the story of dandelion. Do you remember what you imagined a dandelion to be? I think I asked you what kind of image you had in mind. Initially, I'm quite sure most of you envisioned the iconic yellow dandelion flower. To make this type of dandelion that everyone recognizes, you would be a flower artisan, as the book puts it. Your task is to continuously paint beautiful dandelions so that they look just like dandelions. In contrast, an artist imagines not only the visible part of the dandelion, but also what's hidden beneath the earth. So, the dandelion turning into fluff and drifting away. The artist strives to create their own image of the dandelion, which might not necessarily be what you see when you're looking at the dandelion head-on. It might not have the same colors as the dandelion you've seen in the photographs, and maybe the dandelion seeds have flown away and it's no longer there. But I'm quite confident that all of you right now have the ability to say, this is how I see it. And even if you encounter such work, when you free your thoughts from constraints, your words should appear more vibrant. So let's continue shedding conventions and expand the roots of your inner dandelion. As you do, those extended roots will serve as antennas assisting your thinking in various situations. Alright, let's call it a day. If you enjoy my streaming today, don't forget to subscribe my channel and press the like button. Well then everyone, have a wonderful day. Bye bye!